Хәлыбзиақәа, аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». 1961 рзы 80 шықәса ҵит еицырдыруа аԥсуа поет Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Таиф Аџьба диижьҭеи. Абаҩхатәра ду злаз арҿиаҩы рыцҳарала иԥсҭазаара аҿахҵәеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан. Жьҭаарамза 9, 1992 шықәса рзы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа иҩны ддәылганы дыргеит. Уи нахыс ихабар уаҳа иҟамлеит. Уа зегь ириааиуа ҳәа хаҵа дыҟаӡам, доусы ианиашьа, иақәшәашьа ихаҵашьоуп. Уа иаҳхылаԥшхәу уара лахь сумҭан, сылахь иануҵаз сара сахьзавамсыз. Еицырдыруа аԥсуа поет, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху апремиа алауреат Таиф Аџьба диит март 11, 1936 шықәса рзы. Таиф Аџьба аԥсуа поезиа аклассикцәа дыруаӡәкуп ҳәа ҳҳәар ҳалшоит. Апоет икалам иҵыҵит хыԥхьаӡара рацәала ажәеинраалақәеи апоемақәеи. Урҭ зегьы аԥхьаҩцәа хәыҷи-дуи бзиа еицырбо иҟалеит. Таиф Аџьба иара убас аиҭагаратә усгьы қәҿиарала инапы алакын. Аԥсуа бызшәахьы еиҭеигеит Лермонтов, Пушкин, Блок реиԥш иҟоу адунеи аҟны еицырдыруа аклассикцәа рҩымҭақәа жәпакы. Аха апоет ҳанихцәажәо, аԥсуа литература иазынижьыз ԥсра зқәым иҩымҭақәа рыдагьы дызлаҳгәалаҳаршәаша маҷым. Таиф Аџьба ҟазшьала даара аԥхарра зцыз уаҩы ҟәымшәышәын, иҳәоит иҩыза гәакьа Валери Касланӡиа. Дарбанзаалак аӡәы даниабадыруаз зегь раԥхьа иргылан иибоз ауаҩы иҟазшьа бзиақәа ракәын, иҳәоит иара. Апоет ихаара, иеилкаара, иуаҩра, ихәыцра, хымԥада, илирикагьы ианыԥшит. Уамашәа згәы ҭбааз уаҩы ҳалалын, иҳәоит Валери Касланӡиа. Таиф убриаҟара дуаҩын, убриаҟара аиҩызара ныҟәигон. Егьи поетк иаҳасабала, рҵаҩык иаҳасабала уи иаҳҵаҵәҟьаны дхатәроуп. Таиф ицназго апоетцәа иахьа усазҵаауазар, хҩык-ԥшьҩык рыӡбахә уҳәоит, нас убарҭ хҩык-ԥшьҩык рҿы Таиф рыгәҭаҵәҟьа дгылоуп. Уи наунагӡа аԥсуара аҟанаҵы, аԥсуа бызшәа аҟанаҵы даклассикны иаанхо поетуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага Таиф Аџьба иҭаацәеи иареи аӷа инапаҿы иҟаз аҳҭнықалақь аҟны иаанхеит. Усҟан зыжәлар рлахьынҵа гәнызгоз апоет аибашьратә мшынҵақәа рыҩра далагеит. Урҭ ирнылеит аибашьраан Аҟәа иалаханы иҟаз аԥсуаа ақырҭцәа шрызныҟәоз атәы зҳәоз ажәабжьқәа. Бзиала иаҳзырша ҳәа лассы-лассы иуԥылоит ақырҭцәа рыхәымгара зныԥшыз арҭ амшынҵақәа рдаҟьақәа рҿы. Издыруадаз усҟан арҭ ажәақәа апоет изыҳәан ишыҟалашатәхоз. Аибашьраан аҭыԥ змаз ауаа рзин еилагарақәа рыдагьы ари амшынҵа ианын аԥсадгьыл аԥсахыҩцәа ртәгьы, уи апоет ианармыжьит. Ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ашәҟәыҩҩы иҩны ддәылганы дыргоит, уаҳа дагьыхнымҳәӡеит. Иахьа уажәраанӡагьы ихабар еилкааӡам. Даара иҭынчыз, ашьац иаӷрамгылоз уаҩын, аха егьыс доуҳала иӷәӷәаз, аԥсуа милаҭ рдоуҳа ныҟәызгоз, аԥсуа милаҭ рхьыԥшымра, ридеиа инарҵауланы зырҿиамҭақәа ианзырԥшыз поетуп. Хәҭак ахьала абри зыӡбахә сҳәаз амилаҭ рхьыԥшымра, аԥсуаа рхьаа инарҵауланы иааирԥшит аибашьраан ииҩуаз имшынҵа. Ари амшынҵа уанаԥхьо, ублаҿ даахгылоит зыԥсадгьыл шьала-дала, гәыла-ԥсыла, зыжәлар бзиа избоз, зыжәлар рыдлаԥса ари адунеи аҿы зхаҿы, адунеи ақәзаара ҵакы аманы изымбоз апатриот, апоет ду. Иаарласны иҭыҵраны иҟоуп «Бзиала иаҳзырша» ҳәа хьӡыс изауа Таиф Аџьба имшынҵақәеи иҩымҭақәеи зныло аизга. Иԥсы ҭазҭгьы иахьа апоет, апатриот ду, иаамсҭашәаз ауаҩы ихыҵуан 80 шықәса. Уахатәи ҳапрограммаҿы шәахәаԥшырц шәылшоит Таиф Аџьба изкны еиҿкаау адырраҭара. Урыстәылатәи амассатә информациа ахархәагақәа рҿы ишаҳәо ала, ҳтәыла амшынӡқәа иахьрыҵаркуа Ростовтәи аобласти Краснодартәи атәыла аҿацәеи Ҟрыми рыԥсыӡкыҩцәа рзы аԥҟарақәа ырмариоуп. Аԥсуа ган ҳақәшаҳаҭхеит урҭ иркуа акамшьиа шәҟәыла аиқәыршәара аиҭакрақәа алагалара. Аинформациа излаҳәо ала, уи азы аиқәшаҳаҭра нагӡан Аҟәа имҩаԥгаз Ростовтәи аобласт аделегациеи Аԥснытәи амчрақәеи реилацәажәараҿы. Ари ажәабжь ахьынӡаиашоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Урыстәыла амассатә информациа ахархәагақәа рҿы ицәырҵыз аинформациа ҳтәыла иаҵанакуа амшын ӡқәа рҿы акамшьи акразы Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра ҿыцрақәа алагалоуп ҳәа хҳәаа ҟаҵо ҳреспублика ақыҭанхамҩа аминистр Амиран Какалиа иазгәеиҭеит, иҳаҩсыз амза анҵәамҭазы Аҟәа ишымҩаԥысыз Азов амшын еиқәаҵакыратә усбарҭа анапхгаҩы Игор Рулиов зхадараҿы дыҟаз аделегациеи Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра ахаҭарнакцәеи реиԥылара, аха убри аан аиқәшаҳаҭра иҿыцу акагьы шалагаламыз, адокументқәа ҳәа акагьы анапы шрыҵаҩымыз. Ростовынтәи иаҳзааит аделегациа, убарҭ аицәажәара ҳаман. Ну, ашәҟәқәа рҩит, ашәҟәы ирҩыз аҿы иарбан азҵаарақәа абри амшын ақәа иҭоу ахымса. Убри акра шыҟоу, нас аквота изацлаз зегьы абри азҵаарақәа рыман. Апроблемақәа иқәдыргылаз ҳрылацәажәеит, ҳгәаанагақәа раҳҳәеит. Ақьаад ҳәа, аиқәшаҳаҭра ҳәа акагьы ҳнапы аҵаҳамҩӡеит. Ирҳәоз азҵаарақәа ҳадаҳкылеит, ҳазхәыцит, ҳаргьы ираҳҳәеит. Ақыҭанхамҩа аминистр иазгәеиҭеит аԥсыӡтә нхамҩа усхк аҿы Аԥсни Урыстәылеи ркомиссиа аӡбамҭа инақәыршәаны акамшьи акразы еиуеиԥшым анаплакқәа иааидкыланы ирзылырҩаауа аквота аҟынтәи 15% Урыстәылатәи аԥсыӡтә наплакқәа ишрыҭо. Абри аԥсыӡ атопра, путина ҳәа изышьҭоу, 2019 шықәса рзыҳәаны раԥхьаӡа иргыланы, ҳара ҳаекологцәа иҟарҵаз ала, 27 нызқь тонна акра абас ишьақәырӷәӷәан. 27 тонна рҟынтәи 15% Урыстәыла Афедерациа иаҭан. 15% ишьақәнарӷәӷәон 4 нызқь тонна. Аха ҳара ҳахь, абрахь ааԥхьара ҟарҵеит ҩ-компаниак аԥсыӡ зкуа. Акы Нордфлот ахьӡуп, аус зуа иахьа. Нордфлот иакхьеит 60 тонна ахымса, ирыман ицеит Урыстәылаҟа, уахь ирҭиуеит, уа аглыхрагьы. Егьи мааӡеит зынӡа, ус азаиавка ҳауит. Аԥсыӡ нхамҩа усхк аҿы Аԥсни Урыстәылеи ркомиссиа аԥҵан 2010 шықәса рзы анапы зҵаҩыз ҩтәылак реиҳабыра абжьаратәи еиқәшаҳаҭра ашьаҭала. Убри инақәыршәан аганқәа аусеицура рыбжьоуп Амшын Еиқәа иамоу аресурсқәа ахаҳарала рхархәареи реиқәырхареи русхк аҿы. Аԥсыӡ нхамҩазы Аԥсни Урыстәылеи ркомиссиа афбатәи асессиа мҩаԥгахоит мызқәак рышьҭахь Урыстәылатәи Афедерациаҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы 7:50 рзы Москва ацәыргақәҵатә комплекс хада Експоцентр аҟны иаартхоит 56-тәи атурист цәыргақәҵа. Аԥсны сынтәа ԥшьынтәуп ари жәларбжьаратәи афорум аҽаланархәуеижьҭеи. Ацәыргақәҵа аныҟәарақәеи атуризми Урыстәылеи СНГ атәылақәеи рҟны зегьы иреиҳау турист цәыргақәҵоуп. Есышықәса иара иаҭаауеит Урыстәылеи адунеи зегьы рҟынтә атурист бизнес иреиӷьу ахаҭарнакцәа. Аԥсны акурортқәеи атуризми русзуҩцәа рыдагьы Аԥснытәи аделегациа иалахәуп атуроператорцәеи ахәаахәҭра ааглыхратә палатеи амилаҭ туристтә еилахәыреи рхаҭарнакцәа. Ҳтәылаҿы изызҳауа апальмақәа зфо даҽа хәаҷ хкык цәырҵны иҟоуп. Уи Уругваитәи аԥарпалыкь ҳәа изышьҭоу ахәаҷоуп. Аекологцәа иара гәарҭахьеит Аҟәеи Гагреи ақалақьқәа рҿы. Ари ахәаҷ еиҳаракгьы иафоит авеертә пальма ҳәа изышьҭоу аҵла хкык. Иара уаанӡа ицәырҵхьаз абжы ҟаԥшь еиԥш ишәарҭоуп. Аҵла агәыцә иҭаланы иафоит, дук хара имгакәа апальма ҩоит. Аԥсны аекологиа аԥсабара ахьчаразы аҳәынҭқарратә еилакы ари апальма ачымазара хкы иаҿагылан ақәԥаразы акомиссиа аԥнаҵеит. Убри инадҳәаланы аԥхарра шааҟалалак авеертә пальмақәа рыхәышәтәра нап аркхоит. Сынтәа аԥхарра анкатәалак, 15 градус, аҳауа аԥхарра аныҟалак, 15 градус еиҳаны иалагатәхоит апальмақәа рыхәышәтәра. Убри аҟынтә, убри иадҳәалаз аусмҩаԥгатәқәа рынагӡара азыҳәан аилацәара мҩаԥаҳгеит. Иахьазы хәшәыла ҳаибыҭоуп алагаразы, нас абри аԥхын агәы ааҩнашаанӡа иҳазхаша ахәшәқәа ҳамоуп. Хықәкыс иҟоу апальмақәа, Аҟәа изҳауа апальмақәа рыбӷьқәа, ҵаҟатәи рыбӷьқәа ԥыҟҟатәуп, избанзар убраҵәҟьоуп дара иалхны иахьрымоу, иагәылатәуп иара аличинка. Убри ианԥырҟалак ашьҭахь, хымԥада, иара убри ачерешок ҳәа иахьаҿу абри амахә аҵыхәа анҵамҭаҿы убраҵәҟьа иртаны иагәылахтәуп, нас ибылтәуп, амца рктәуп. Гәдоуҭа иҟаӡам, Афон иҟаӡам. Гагреи Аҟәеи мацароуп абарҭ макьана аԥхасҭа апальмақәа ироуртәи зыԥхьагәаҭа ахьыҟаҳҵахьоу. Аха уи ианагаӡом, иаҳҳәап, Гәдоуҭеи, Афонеи, Пицундеи профилактика ҳасабла ахәшәтәра ҟаҳҵаӡом ҳәа. Уаагьы иаҭаххоит иахьазы иԥаҳхахьоу рнаҩс, иахьазы абас ԥшьбаҟа, хәбаҟа рҟынӡа аԥҟара рықәшәар ҟалап. Хәажәкырамза 11 рзы 85 шықәса ҵит еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ, археолог Вадим Бжьаниа диижьҭеи. Археолог иаҳасабала иара аҭҵаарадырратә усура ду мҩаԥигеит, дрылахәын хыԥхьаӡара рацәала аекспедициақәа. Иаԥиҵеит 10-ла хәы змоу анаукатә усумҭақәа. Вадим Бжьаниа дызлахәыз археологиатә експедициақәа мҩаԥысуан Аладатәи Аҩадатәи Кавказ, Ҭырқәтәыла, Болгариа, Алжир. Аспециалистцәа изларҳәо ала, аҵарауаа анаҩстәи рабиԥарақәа иара иматериалқәа рхы иархәаны аҭҵаарадырратә диссертациақәа жәпакы рыхьчар рылшоит. Уахатәи ҳдырраҭараҿы шәахәаԥшырц шәылшоит Вадим Бжьаниа дызлахәу Аԥсуа телехәаԥшра архив аҟынтәи адырраҭара. Уаҵәы аефир иазырхиахоит адырраҭара ҿыц Вадим Бжьаниа аҩыза изы агәалашәарақәа захьӡу. Инар Гыцба ихатә гәаԥхарала аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзураҟны адиректор имаҵзура анижьит. Абри атәы анацҳауеит Аԥсны аекономика аминистрра Facebook аҟны иамоу ахатә даҟьаҿы. Аекономика аминистрра Инар Гыцба иҭабуп ҳәа иарҳәоит иусуразы, аԥхьаҟа аихьӡарақәа изеиӷьаршьеит. Ажьырныҳәамза 11, 2018 шықәсазы Аԥсны аекономика аминистр идҵала Инар Гыцба дҟаҵан аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура анапхгаҩыс. Ԥхынҷкәын 8, 2017 шықәсазы Инар Гыцба далхын адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс анагӡаратә маӡаныҟәгаҩыс. Инар Гыцба даанхоит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра анапынҵа ҷыдақәа рзы цҳаражәҳәаҩыс, гәҭакысгьы имоуп аԥсуа-абаза конгресс аҟны иусура ацҵара. Аԥсны аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура адиректор ҿыц дҟаҵоуп Саид Гәлариа, уаанӡа иара аекономика аминистрра азинтә усбарҭа анапхгара аиҭон. Амобилтә лабораториа захьӡу апроект аусура иацнаҵоит ҳәа анацҳауеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра апресс-маҵзура. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр ацхыраарала жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа ООН аҿиара апрограммеи ООН ауааԥсыра рзы афонди рхылаԥшрала амобилтә лабораториа апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны акциақәа ирыцҵоуп. Урҭ ВИЧ-и агепатитқәа Б, С, иара убас ачымазара аҿкқәеи раарԥшразы хәыда-ԥсада имҩаԥырго акциоуп. Амобилтә лабораториа аусура мҩаԥнагоит хәажәкырамза 12 ашьыжь асааҭ 9 инаркны 3-нӡа Гәылрыԥшьтәи араионтә хәышәтәырҭаҿы. Аменталтә арифметиказы жәларбжьаратәи аицлабра мҩаԥысит Санкт-Петербург ақалақь аҿы асабша хәажәкыра 9 рзы. Ари аицлабраҿы ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит 8 шықәса зхыҵуа Аҟәа ақалақь аҩбатәи абжьаратә школ аҵаҩы Аслан Ванача. Зынӡа ари аицлабра Аԥснынтә иалахәын аҵарадырратә центр Академиа ахь иныҟәо хәҩык аҵаҩцәа. Аменталтә арифметиказы жәларбжьаратәи аицлабра Урыстәыла имҩаԥысуеит 2015 шықәса раахыс. Сынтәатәи аицлабра иалахәын 12 ҳәынҭқарра рҟынтәи 200-ҩык аҵаҩцәа. Ачгара раԥхьатәи амчыбжь ашәахьа аҽны аԥсуаа иазгәарҭоит аныҳәа хәажәкыра. Уи аҽны аҭаацәараҿы иныҳәоит, аҭаацәа рыцыԥхьаӡа хԥа-хԥа хәажәа ҟарҵоит, урҭ руак арасаҵәы агәыларҵоит. Ахәажәа анжәлак аҭаацәа зегьы аишәа иакәшаны иаагылоит, иадыркуеит ацәашьы. Аҩнаҭа аиҳабы анцәа диҳәоит лыԥхала амшаԥ иаԥо аныҳәа аԥыларазы. Уажәы шәзыӡырҩ ҳамш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынла 5-10, ҽынла 17-19 градус еиқәхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.